Noch eemol goodemorjes to jiedrem. Bie ons haud et uk noch jeräajent. Wäa von junt haft mol eene Bootschoft jebrocht? Oh, daut sent een Deel. Veleicht daut junt aula toom ieeschten Mol? Jo. Dan passieet mie nuscht waut Besondret. Daut es bloos something, ekj jleew, waut doa jäajen daut Fleesch schaufen deit. Un doa hab ekj mie vondoag to räden von. Daut Fleesch un de Jeist, dee woaren sikj nich eenich. Oba daut es soo scheen fa dee, waut dän Jeist han. Un dee, waut bloos em Fleesch sent, dee kjennen Gott nich mol jefaulen, wan dee daut noch wellen. Un doa woa wie von läsen. Oba wie woaren daut ieeschte Mol no Matäus 26, Varsch 41. Matäus 26, Varsch 41. Weetst waut, woa wie mol von 36 aunfangen. Von Varsch 36. Dan kjenn wie een kjlien bät bäta vestonen, waut doa aunjinkj. De Äwaschreft, doa sajcht, Jesus bät en Getsemane. Doa wia, daut sajcht, dan jinkj Jesus met am no een Plauz, Getsemane, un hee säd to siene Jinja: "Sat junt hia dol, ekj go noch wieda om to bäden." Dan neem hee Petrus un Zebedäus siene twee Säns met sikj, un am äwakjeem eene Angst, dee am gaunz trurich muak. Un dan säd hee to an: "Miene Seel es trurich un en Doodesangst, blieft hia un woakt met mie." Hee jinkj noch een bät wieda un foll opp sien Jesecht un bäd: "Mien Voda, wan daut mäajlich es, dan lot dise Lieden aun mie verbie gonen, doch nich soo aus ekj well, oba soo aus du west." Un hee kjeem trigj no siene Jinja, un dee wieren enjeschlopen. Un hee säd to Petrus: "Kjenn jie nich eene Stund met mie toop woaken? Woakt un bät, daut jie nich en Vesieekjunk faulen. De Jeist es wellich, oba daut Fleesch es schwak." Ekj weet nich krakjt, waut doa aules aunjinkj. Un ekj weet nich krakjt, wuarom Jesus, aus hee daut bloos to siene Jinja säd, ooda veleicht uk noch een jewesset Poat to sikj selfst. Wäajen Jesus wia uk em Fleesch. Un hee haud uk Angst, daut kjenn wie hia läsen. Am foll et sea schwoa, waut hee entjäajen jinkj. Un soo dee sajcht: "Woakt un bät, daut jie nich en Vesieekjunk faulen. De Jeist es wellich, oba daut Fleesch es schwak." Soo, wie han jäajen to schaufen. Wan wie dän Jeist han, daut meent nich, daut wie gaunz loos sent. Wie motten jäajen schaufen. Gott sei Dank, daut wie dän Jeist han, daut hee ons halpen deit. Nu, ekj vesto nich eene Bootschoft to brinjen, soo aus soone waut doa foaken haft. Oba ekj well et doawäajen doonen. Mien Jeist jankat daut. Mien Fleesch wia 100 Prozent jäajen. Oba mien Jeist jankat daut. Soo, mie han to bäden, ea wie wieda gonen. Himmlischa Voda, ekj dank die fa dien Jeist. Ekj dank die, daut wie ons kjennen emma wada opp die veloten un daut du ons kjeenmol aunschmäaren deist. Ekj bäd vondoag, Herr, daut du mie woascht Krauft schenkjen, daut du woascht met mie sennen un daut du woascht de Vesaumlunk Jeduld schenkjen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Woo es daut met die? Waut drift die? De Jeist ooda daut Fleesch? Weetst, daut es eene sea jeldje Froag. Wan bloos Fleesch, daut es sea, sea jefäadlich. Wäajen daut brinjt bloos to Faul. Woa wie mol en Galata 5:13 blädren. Galata 5, Varsch 13. Galata 5, Varsch 13 sajcht: Breeda, junt haft Christus to Frieheit vehalpen, bloos brukt de Frieheit nich, daut Fleesch dän Wellen to loten. Deent eena dän aundren en Leew. Wiels daut gaunze Jesaz es met een Wuat toopjefot: Du saust dienen Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Wan jie junt oba unjarenaunda bieten un derchhoolen, seet doano, daut jie junt nich unjarenaunda aun de Grunt brinjen. Ekj saj junt soo: Waundelt em Jeist, dan woa jie daut nich doonen, wuano daut Fleesch jelesten deit. Wiels daut Fleesch velangt jrod daut, waut de Jeist nich well, un de Jeist well daut, waut daut Fleesch nich well. Dee beid sent sikj emma jäajenäwa, daut jie nich doonen, waut jie doonen muchten. Wan jie junt vom Heiljen Jeist rejieren loten, haft daut Jesaz junt nuscht mea to sajen. Waut daut Fleesch fa Woakjen haft, es kloa. Doa es Ehebruch, Hurarie, Onreinheit, onbendjet Läwen, Aufjettarie, Zaubarie, Fientschoft, Striet, Habsucht, Wut, no sikj sennen, Zank, Spolarie, Aufgonst, Mord, Supen un Fräten un soo waut mea. Ekj hab junt daut aul eemol jesajcht, oba ekj saj daut noch eemol: Dee, dee soo waut doonen, woaren en Gott sien Rikj nich nenkomen. Soo, nu mott wie sea, sea iernstlich kjikjen. Waut drift ons? Drift ons daut Fleesch? Wäajen, woo kom jie dan foadich met Varsch 21? Jie sent en grooten Trubbel, wan bloos daut Fleesch driewen deit. Wie motten sie. Bäta jie kjennen doamet foadich komen. Ekj kunn nich. Ekj kunn opp kjeen Wajch foadich woaren met dit. Ea ekj Jesus kjanen deed, ekj kjeem bloos nich kloa, woo kjenn wie dit ut dän Stich komen. Wäajen ekj wist, daut ekj haud dise Dinja aun mie. Un ekj kjeem nich foadich. You know, de Bibel es voll Leew un Jnod. Oba doa es dit uk. Wie motten seenen foadich to woaren met dit. Wan du nich dän Jeist en die hast, dan sieekj. Un wie, dee dän Jeist han, dan woa wie nich em Fleesch no läwen. Wäajen wie sent jeroopt toom apoat sennen. Wie sent nich jeroopt toom krakjt soo likjen aus de Welt likjen deit. Wie kjennen nich soo luten aus waut de Welt deit. Wie kjennen nich soon Spell horchen aus de Welt deit. Wie kjennen nich soo Movies watchen. Un soo väl Dinja mea. Ons bloos daut Fleesch tofräd stalen. You know, doa sent soo väl Warnings en de Bibel, derch daut Oole Tastament uk. Wie weeten, wie hieeden noch een poa Stekj en de Sindachschool. Un de Warnings sent jejäft. Un wan de Menschen nich Buße deeden, dan jeef daut krakjt waut Gott säd. Doa kjeem ne Strof. Un daut es noch emma krakjt soo. Lot junt halpen. Waut es stoakja en die? Es daut Fleesch stoakja ooda de Jeist? Daut es sea leicht auntowuaden. Daut es krakjt daut, waut du feelen deist. Wan du wurscht twee Kjalwa han, du wurscht eent feeden un eent nich, daut waut du feeden deist, daut woat boolt väl stoakja sennen. Un krakjt soo es daut met dit. Pausst opp, waut jie doonen. Ekj hab een Frint, dee läft, ekj weet nich jeneiw, waut ekj dän wudd sajen, een Frint ooda een Bekaunda. Oba dee läft 100 Prozent bloos no daut Fleesch no. Mie lat sien Läwen soo sea, sea schwoa. Dee haft dree Frues, sonda haft uk dree Phones, un dee dree Phones mott hee emma vestäakjen fa de aundre. Een Stootje trigj bood ekj am mol aun, hee sull mol Jesus kjanen lieren. Oba doa well hee nuscht von weeten. Wäajen hee läft en daut Fleesch un hee kaun nich wieda kjikjen aus waut daut Fleesch. Daut es jefäadlich. Moakt june Uagen op, Menschen. Reema 6 sajcht: Doawäajen lot die Doawäajen lot de Sind nich en junen stoaflichen Kjarpa harschen, daut jie nich doonen motten, wuano de Sind jelesten deit. De Welt haft soo väl auntobeeden, waut daut Fleesch hinjaraun es. Oba schauf doajäajen, wiels daut woat die metrieten un du woascht vejäten von aules, waut Goodet es. Un kjikj wie noch eemol en Varsch 21, daut sajcht: Dee, dee soo waut doonen, woaren en Gott sien Rikj nich nenkomen. Soo lot nich dien Fleesch die driewen, wiels de Sind, dee es sea plietsch. Daut deit nich bloos met eemol, nu es et. Un doa sent oba Stoopen to de Sind, weetst, daut fangt en dien Senn aun, doa fangt daut aun. Un dan jeft daut een Velangen doano. Un dan jeft daut Woakjen. Un dan es de Sind verbie. Soo, wan jie woaren daut de Jedanken doa sent, dan got no dän Jeist un froacht no Help. Wie sent nich jemoakt, om dit auleen droagen. Jesus es soo wellich to halpen. Un doawäajen hab wie uk Breeda un Sestren hia en de Kjoakj. Doawäajen hab wie Kjoakj, om ons om sikj oppbuen un Moot moaken. Daut es soo schwoa fa mie to seenen, daut soo väl niee Kjoakjen, wua wie sajen, daut dee läwen krakjt soo sent, daut jankat, doonen waut dee wellen, rannen daut Fleesch hinjaraun soo wiet aus waut et jrods opp jeit. Un sajen äwa de Haunt Christus. Ekj jleew, daut es Tiet, daut wie jäajen schaufen. Ekj jleew, wie woaren nich auleen komen, soo es dit. You know, du hast eene Vespräakjunk jejäft. Fa dee, waut doa woaren aundasch doonen, dee woaren em Himmel komen. Oba du hast uk jesajcht, dee woaren nich woaren. Dee woaren vedaumt woaren. Woa wie noch mol no Reema Kapitel 8 gonen. Woa wie von Varsch 5 aunfangen. Daut sajcht Reema Kapitel 8, Varsch 5, sajcht et dit: Dee, dee noch fleeschlich sent, beschaftjen sikj met daut, daut toom Fleesch jehieet. Oba dee, dee dän Jeist haben, met Dinja, dee vom Jeist komen. Wäa sikj bloos met daut Fleesch beschaftjt, fa däm meent daut de Doot. Daut es nich bloos de Doot, waut hia soo Menschen wajchnemt. Dit rät von dän eewjen Doot. Wäa oba dän Jeist haft, fa däm meent daut Läwen un Fräd. Een Stekj trigj haud ekj doa een Mensch, haud bie mie jeschauft. Un wie vetalden doa, un dee fruach mie uk, fruach mie met eemol, fruach dee: Woo weetst du, daut du daut rajchte Hoolen hast? Un ekj haud eene schwoare Tiet, dän auntowuaden. Ekj wist nich, woo ekj dän daut kunn dietlich moaken. Oba een sea kjliena, eefacha Biespel es, aus wie kjliene Junges wieren, ekj un miene Breeda, dan wullen wie ons lieren opp de Henj gonen. Un met eemol säd ekj to miene Breeda: Nu kaun ekj daut. Doa bie äwen. Dan säden dee: Nä, du kaust nich, du hast hia noch nich. Oba ekj feeld mie, ekj haud dän Balance jefungen, ekj wist krakjt, woo daut must. Un een bät soo es dit uk. Wan du noch nich mea weetst, daut du dän Jeist hast, dan hast du veleicht nich. Un ekj rod junt too, sieekjt, prachat. Aus ekj mie bekjieed, daut wia eene sea lange Tiet, wua ekj doamet to doonen haud. Mie wia daut een Oolent, Dach fa Dach, Jesus sajen: "Komm en mien Hoat nenn." Ekj bäd aul schlieslich to Gott: "Saj mie bloos mol, aus ekj sie ooda nich sie." Wiels Menschen säden: "Wan du soo hast, dan best du." Un ekj feeld daut oba nich aun mie. Sieekjt un bät. Horch nich, waut diene Elren die sajen, ooda veleicht de Prädja. Wan du nich mea weetst, dan sieekj du. Varsch 7 sajcht: "Wäa fleeschlich jesonnen es, dee es fientlich jäajen Gott." Wan du dän Jeist hast, met wäm jefst du die auf? Jefst du die bloos met Menschen auf, waut nich dän Jeist haben? Jefst du die auf met Menschen, dee doa fientlich jäajen Gott sent? Pausst opp. Wiels daut Fleesch nich Gott unjadon es un uk nich kaun, wan daut uk noch well. Soo, dan es nu de Froag, woo kjenn wie dan schlieslich to Gott komen, wan wie nich mol kjennen dän sien Wellen doonen, wan wie uk noch wellen? Oba wie kjennen doawäajen bäden. Fa junt junge Menschen, ooda wäm emma daut traft, wan jie nich mea weeten, daut jie dän Jeist haben, bät to Gott. Emma un emma wada. Jeft junt met Menschen auf, dee de Christen heeten. Un met eemol woa jie derchkomen. Un dan woa jie daut seenen kjennen. Dan woa jie daut feelen kjennen. Un jie woaren daut mea weeten, daut jie dän Jeist haben. Dee, dee noch em Fleesch sent, kjennen Gott nich jefaulen. Oba jie sent nich em Fleesch. See, daut Wuat oba, daut hab wie nu äwa dän mol kjanen jelieet von de Sindach, von de Bibelstund. Daut sajcht emma, wan daut sajcht oba, dan es daut waut doa un dan doa soo dreit sikj daut. Daut sajcht, oba jie sent nich em Fleesch. Nu moak die bloos secha, daut du uk kaust hia soo met dit oba met sennen. Daut sajcht, oba jie sent nich em Fleesch, jie sent em Jeist, wan Gott sien Jeist werkjlich en junt wont. Wan oba irjentwäa nich Christus sienen Jeist haft, dee es dan uk noch nich eena von de Sienje. Un wan Christus en junt es, un de Kjarpa dan uk derch de Sind doot es, soo läft jun Jeist om de Jerajchtichkjeit haulwen. Oba wan däm sien Jeist en junt wont, dee Jesus vom Doot oppwakjt, dan woat dee, dee Christus Jesus vom Doot oppwakjt, june stoafliche Kjarpasch uk wada toom Läwen brinjen, derch sienen Jeist, dee en junt wont. You know, ekj spazieed een Stootje trigj met eenen oolen Maun. Un wie vetalden bloos von Dinja, woo wie Dinja doonen em Läwen. Un hee säd, hee stunt aule Dach tiedich zemorjes opp un jinkj een Stootje. Wan ekj rajcht sie, dee säd to mie, hee jinkj eene Stund. Dan säd ekj bloos to am, daut, fruach ekj am, wuarom hee daut deed. Hee, mie leet nich doonen, daut am werkjlich Exercise fälen deed. Dan säd hee to mie, dee deed daut bloos om jäajen daut Fleesch to schaufen. Un ekj jleew, daut es sea fein. Wie motten ons lieren wieet sennen. Wie motten lieren dän Jeist loten rejieren en ons. Daut es jefäadlich. Weetst, wan du die nich aufjefst met jeistelje Dinja, dan woascht du to Grunt gonen. Schauf jäajen daut Fleesch. Un krakjt soo es daut uk met Fausten. Fausten es sea fein. Uk fa daut selwje. Weetst, bloos om daut Fleesch een kjlien bät dol hoolen. Na, noch, daut es een grooten Benefit bie, daut es noch sea jesunt, mol fausten. Soo. Woa wie ons lieren jäajen daut Fleesch schaufen. See, ekj kunn emma nich toopfoten, ooda kloa komen met woo daut dan nu must. Wie sent em Fleesch. un haben oba dän Jeist. Soo jiedet Mol, wan ekj waut Goodet well, daut deed ekj nich, krakjt soo aus Paulus en Kapitel 7, ooda es daut met eemol Kapitel 6 hia soo? Jo, en Kapitel 7, Utgangs, jo, daut latste doa soo. Daut sajcht: Oba wan ekj jrod daut doo, waut ekj nich doonen mucht, dan sie ekj daut nich mea, dee daut deit, dan es daut de Sind, dee en mie wont. Un dee sajcht, daut aules, waut hee doonen well, daut deit hee nich. Un daut, waut hee nich well, daut deit hee. Sajcht dan: Oba en miene Jläda see ekj een aundret Jesaz, daut jäajen daut Jesaz stritt, daut ekj doonen well, un mie aun daut sintliche Jesaz vesklowt, doch noch en mie es. Un dan sajcht hee en Varsch 24, sajcht: Wäa woat mie elendjet Wrack von dit dooden Kjarpa frie moaken? En Varsch 25 sajcht: Gott dank wie doafäa, derch Jesus Christus, onsen Harn. Dan es daut nu soo: Ekj selfst met mienen Wellen deen Gott sien Jesaz, oba mien Fleesch de Sind äa Jesaz. You know, Gott haft ons Jnod jeschonken. Doa sie ekj soo sea, sea dankboa fäa. Oba Sind es doawäajen Sind. You know, wan wie Jnod haben, es Sind nich okay. Un mie felt daut sea schwoa, aus ekj junk wia un ekj sach, woo Menschen opp de Jnod bowen rom kjleenen deeden un daut soo nuscht achten deeden. Ekj kunn bloos nich trajchtkjrieen, woo es dit rajcht? Un daut ekj kunn sajen, ekj weet daut, daut ekj jerat sie un doch läwen soo aus daut. Woa wie oppaussen. Wie sent nich jemoakt om soo aus daut läwen. Woa wie mol no Christen luten un nich no de Welt luten. Un doch wonen wie hia en dit Fleesch. Un wie motten doamet dealen. Oba Gott woat ons halpen, wan wie froagen. De Bibel es voll von woo hee bie ons es un met ons es. Hee velangt nich, daut wie perfekt sent. Hee well bloos haben, daut wie sellen ons hanjäwen to am. Woa wie no Spricha 24, 16 gonen. Spricha 24, 16 sajcht: Wan een Jerajchta uk säwenmol felt, steit hee emma wada opp, oba de Gottloose rannen sikj en de Grunt. Soo, wie haben jäajen Fleesch to schaufen. Un wie woaren uk kort komen hia un doa. Oba waut doa werkjlich woat stoakja woaren, es daut, waut wie feeden doonen. Un wan wie uk faulen, woa wie fresch oppstonen. Woa wie metdeelen, mol Jemeenschoft haben met Gott. Dän vetalen, wua wie schwak, dee kjant ons. Un uk met Breeda. You know, en Plietschheit es, wua Sind daut dollste wausen kaun. Wan du een Trubbel hast, wan du weetst, du best schwak met dit ooda met daut, saj daut to wäm. Saj daut toom Brooda. Wan du bloos nich väakommst, saj daut weens to Gott. Bäd doaräwa. Kjrie Help, wäajen daut Fleesch es werkjlich stoakj, wan du daut feeden deist. Aus ekj mol aunwort, daut, ekj docht emma, de Fient wia meist soo stoakj aus Gott, wudd ekj motten sajen. Ekj docht, de Fient kunn miene Jedanken hieren, soo aus Gott kunn. Ekj docht, de Fient wia aulawäajen soo aus Gott es. Daut stemt nich. De Fient kaun nich diene Jedanken hieren. Un dan wia mie daut soo, soo, waut dan met aul de Sind, waut ekj foaken metdroag? Un dan wort ekj en, daut deit bloos mien Fleesch. Soo väl mol, wan wie sindjen, daut deit nich de Fient, daut deit ons Fleesch. Un daut kjricht Äwahaunt, wäajen wie feeden daut. Lot junt von dän Jeist rejieren. Woa wie noch eemol no Efeesa 5 gonen. Ekj meen Galata 5, disculpe. Galata 5 noch eemol. Un dan woa wie mol kjikjen, waut de Woakjen sent von dän Jeist. Dän Jeist siene Frucht es daut gaunz ieeschte Leew. Waundelt en Leew. You know, krakjt soo aus Varsch 14 doa sajcht, wiels daut gaunze Jesaz es met een Wuat toopjefot, du saust dienen Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Waut meent daut, sest aus Leew? Soo, doa haft Paulus daut gaunz ieeschte oppjeschräwen von de Frucht von dän Jeist. Daut näakjste es Fräd. Un dan Fräd. Un daut es, wua ekj werkjlich sajen kaun, daut ekj weet, daut ekj dän Jeist hab. Wäajen ekj läwd en soone Forcht. Ekj wist, daut een Dach woa ekj stoawen un ekj woa ver Gott stonen. Un daut wia mie soo sea, sea onjemaklich. Un nu hab ekj dän Fräd un de Freid. Daut näakjste es Jeduld. Nu, Jeduld, wan jie mie kjanen, dan weet jie, doa schauf ekj met. Oba sea langsom jewenn ekj daut uk. You know, nu väl mol, wan bie ons, ekj weet nich, woo june Famieljes sent, oba onse kaun foaken sea äwakopp sennen. Wan aules äwakopp es un aules droll es, met eemol kjemt miene Fru froagen: "Waut schot die?" Dan saj ekj: "Na, waut meenst?" Dan sajcht see: "Du best soo jeduldich." Un daut deit nich, wäajen ekj dän Fleesch deenen doo. Daut deit, wäajen ekj dän Jeist deenen doo. Langsom kom wie forwards. You know, soo aus Carlos aul säd. Wausst, aus jie gonen unja. Seet forwards to komen. Frintlichkjeit es daut näakjste. Goot jesonnen sennen. Gloowen. See, toom dit aula äwawennen, Gloowen es een grootet Poat. Wie motten jleewen, waut jeschräwen es. Un dan es Jelindichkjeit un Selfstbeharschunk. Jäajen soone es daut Jesaz nich. Dee, dee Christus Jesus aunjehieren, haben daut Fleesch met Lost un Liedenschoft toopjekjriezicht. Wan wie em Jeist läwen, dan well wie uk em Jeist waundlen. Dan bruck wie nich no Ea un Aunseenen sieekjen, wuaderch Aufgonst un Oaja kjemt. Bat soo wiet haud ekj mie reed jemoakt, woa wie noch bäden. Himmlischa Voda, wie danken die fa disen scheenen Dach. Wie danken die fa dän Räajen, waut wie jekjräajen haben. Jieda eena es mootich un dankboa doaraun. Herr, wie danken die uk fa dien Jeist. Muchst du ons halpen, emma noda to die to komen un dän Jeist to deenen. Wie weeten, wan wie daut Fleesch nogonen, daut jeft ons bloos Trubbel un brinjt ons en dan noch mea to Faul. Muchst du ons beschitzen, muchst du säajnen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen fa horchen.